Ашколқәа зегьы рҟны иалагеит аҵара шықәс ҿыц. Убри инамаданы аҵаҩцәа адыррақәа ахьдырҳауа ашколқәа ирыхәҭоу арҵага шәҟәқәа рыла реиқәыршәаразы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра еиҿнакааит зҭыжьреи зеиҭаҭыжьреи зҭахыз ашәҟәқәа ркьыԥхьра. Иҭрыжьыз ашәҟәқәа ааганы ашьҭаҵарҭақәа рҿы ишьҭаҵан. Уажәазы, ишыжәбо еиԥш, арҭ арҵагатә шәҟәқәа ҳтәыла ашколқәа хәыда-ԥсада рызшара иаҿуп. Есышықәса еиԥш Аԥсны Аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҵарахәшара аиҳабацәа, аинтернат ашколқәа ашәҟәқәа рзыршоит, арҵагатә шәҟәқәа. Сынтәагьы 13 000 рҟынӡа инаӡоит ашәҟәқәа ирызшахо. Иахьа ишаабо еиԥш, аҵарахәшақәа рҟынтәи араионқәа зегьы рҟынтәи иааит. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы, аҵара шықәса алагаанӡа асиақәа шьақәыргыланы ашәҟәқәа ирзымхақәоз, араионқәа рҟынтәи ашколқәа ирыҭатәхоз, убри инақәыршәаны иахьа ашколқәа рзыҳәаны ирызшахоит ашәҟәқәа. Иазгәасҭар сҭахуп, ахтәи акласс инаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа арҵагатә шәҟәқәа рыҭахоит Аԥсны иҭыҵуа, нас аԥшьбатәи акласс инаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа уи аԥсуа, нас, литература, аԥсуа бызшәа, абарҭ ирышьашәалоу ашәҟәқәа роуп ирыҭахо. Аԥсуа бызшәеи алитературеи, аматематикеи, ҳазну адунеии, аурыс бызшәеи алитературеи, Аԥсны аҭоурыхи уҳәа аҵаҩцәа зхысуа амаҭәарқәа рзы арҵага шәҟәқәа роуп араионқәеи ақалақьқәеи рышҟа еихыршо. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп арҵаҩцәа рзы ацхыраагӡақәагьы. Есышықәса ашколқәа еиқәдыршәоит аҿахәҳәагақәа, заиавка ҳәа ззаҳҳәо, иҳарҭоит, иаарҭиуеит аҵарахәшаҿы, нас еидкыланы аҵара аминистр ахь иааҳҭиуеит. Аԥсны иҭыҵуа арҵага шәҟәқәа рзыҳәан проблема ӷәӷәак ыҟаӡам. Урҭ иааҳашьҭыз аҿахәҳәагақәа инарықәыршәаны арҵага шәҟәқәа есышықәса иҳарҭоит, сынтәагьы убасоуп, абра иахьагьы ҳраион азыҳәан 2200 екземпляр инареиҳаны арҵага шәҟәқәа ҳауран ҳаҟоуп. Уи азыҳәан иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит аҵара аминистр анапхгара, абас зҿлымҳара ҟаҵаны арҵага шәҟәқәа. Аха апроблема ахьыҟоу Урыстәыла иҭыҵуа арҵага шәҟәқәа рҟноуп, урҭ ара Аԥсны аҩныҵҟа амч ақәхаӡом, аха агәыӷра ҳамоуп, абар даҽа мызкы, ҩымз рышьҭахь убарҭгьы ашәҟәқәа Урыстәылантәи ишҳауа агәыӷра ҳарҭеит, ҳгәы иаанагоит урҭгьы анаамҭоу иҳауп ҳәа уаанӡа, нас иҳамоу ахәыҷқәа ҳхы иархәаны уанӡа ҳнеилап, нас иаҳхьырыгӡар, нас сгәы иаанагоит аҵаратә процессгьы уаҩҵас проблемада иацнаҵап ҳәа. Иарбан шәҟәқәоу еиҳа ишәзымхоз ашкол аҟны асиаҿ иашәырбаз? Уажәы аԥсуа шәҟәқәоу? Ну, анбан шәҟәы есышықәса актәи акласс ахь иааиуа, ҿыцны арҵага шәҟәқәа есымша ус традицианы иоуп, рнапы иаҳаркуеит, анбан шәҟәқәа сынтәа ахәыҷқәа иаҳауз рхыԥхьаӡара рыцыԥхьаӡа анбан шәҟәи аматематикеи, ҳазну адунеи, урҭ амаҭәарқәа актәи акласс иаҵанакуа зегьы инагӡаны иҳарҭоит. Егьырҭ нас иҟоуп алитературатә ԥхьара аԥшьбатәи акласс аҿы убра ԥыҭк апроблема ыҟан, ахԥатәи акласс аҿгьы аурыс бызшәа, аха урҭгьы нас сынтәа иахьынӡауала ихадырҭәаауеит, сынтәа сеидру проблема ӷәӷәак ҳауп ҳәа сгәы иаанагом. Уажә Очамчыра араион иааидкыланы иаҳҳәозар, 2240-ҩык рҟынӡа наӡоит. Актәи акласс аҿы сынтәа 161-ҩык ҳауит. Азыҟаҵаратә классгьы ҳамоуп, урҭгьы уа 130-ҩык раҟара, иҿыцны, раԥхьаӡа акәны зшьаҿа ихызгаз убарҭ инаӡоит 126-ҩык рҟынӡа. Аҵара шықәс хацыркуп, аҵара шықәс ахацыркра иадҳәалоу аусқәа рацәоуп аинтернат аҭагылазаашьа аҟны уазхәыцуазар, избанзар Аԥсынтәыла иҭрыжьуа ашәҟәқәа, аҵара аминистрра уи иааиԥмырҟьаӡакәа есышықәса ашәҟәқәа рыла ҳаибырҭоит, иара абра Аԥсны атипографиаҿы иҭрыжьуа. Убри анаҩсангьы иара иаҳхысыз ашықәсазы иара Урыстәылантәи иааргаз ашәҟәқәагьы, урҭ ҳара ҳҵаҩцәа аахәара аҭагылазаашьа рымаӡам, иуадаҩуп, иззыуадаҩу рацәаҩуп, убри азыҳәан классцыԥхьаӡа иҳазшан иара убри Урыстәыла иҭрыжьыз ашәҟәқәагьы. Уажәы пату ақәҵаны аиҷаҳарагьы ҳамоуп, ҳәарада, ашәҟәҭыжьра ус иаарласны џьабаадагьы, харџьлагьы даара иуадаҩуп, убри азыҳәан, абыржә иахьатәи аамҭа азыҳәан иҳамоу арҵага шәҟәқәа ҳшахьан, аха ҳазыԥшын абыжьбатәи акласс аурыс литература, сара убри амаҭәар мҩаԥызгоит, 3-4 шықәса зхыҵуа иԥхасҭоу ашәҟәқәа, убырҭ роуп уажә ираҳҭаз, аха даара ҳаигәырӷьоит уажә ашәҟәы ҿыцқәа раԥхьаӡа акәны абра ҳара ҳҟны ишьҭарҵоит, ҳара иаҳзыршоит, ҳаиқәдыршәоит, уи азыҳәан ҳамаӡам, иуадаҩрақәа ҳамаӡам, зегь ҭабуп ҳәа расҳәоит ашәҟәыла ҳахьеиқәдыршәо азыҳәан. Хықәкы хадас иҳамоу арҵаҩцәа ҳаамҭа иашьашәалоу зхаҭабзиара ҳараку ашәҟәқәа рыла реиқәыршәара ауп. Арҭ ашәҟәқәа аҳәаанырцә иҭрыжьуа ашәҟәқәа ахаҭабзиарала иреицәам ҳәа азгәеиҭеит Аслан Қәҭелиа. Ашәҟәқәа раҳҭоит, ҳгәыӷуеит иара аҭаацәа рзыҳәангьы, ашколқәа рзыҳәангьы цхыраагӡахоит ҳәа. Нас, шәара асиақәа шьақәшәыргылон, иарбан шәҟәқәоу еиҳа имаҷу ашколқәа рҟны ирзымхо? Жәаҳәарада, нас, ашәҟәқәа абиблиотекақәа роуп ҳара еиҳарак изаҳҭо, абиблиотекақәа рҟынтәи, нас, ахәыҷқәа ироуртә еиԥш алшара ыҟоуп. Нас, ашықәс иалагӡаны ашәҟәқәагьы, нас, рхархәара аныбжьысуа ыҟоуп. Изҳәаз еиԥш, убри аҟынтә инақәыршәаны, иаҳҳәап, зегьы иреиҳаны Аҟәа ақалақь ироуеит, нас Гагра араион, Гәдоуҭа, нас абас еиҳа ашколқәа рхыԥхьаӡара инақәыршәаны ауп, нас рхыԥхьаӡарагьы араион еиҳаны ашәҟәқәа зауа. Убри аҟнытә, жәаҳәарада, нас, иҟоуп иара ашәҟәқәа зегьы ахархәарахь ираҳҭоит иахьа, уи, нас, акы налкааны уажә аԥсуа аԥхьара узҳәаӡом или аԥсуа бызшәа, избан акәзар, урҭ зегьы еишьашәалан ицоит. Ашәҟәқәа зегьы араионқәа зегьы рҟны иазгәасҭар сҭахуп, хәыда-ԥсада ироуеит. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи, нас Аԥсны аҳәынҭқарра ахарџь ала иҭыжьу ашәҟәқәа роуп, араионқәа, ашколқәа зегьы хәыда-ԥсада ироуеит. Ареспублика араионқәа рҟынтәи иааз аҵара ҟәшақәа рхаҭарнакцәа ирҳәеит арҭ ашәҟәқәа акыр ишыцхыраагӡахо аҵаҩцәа рдыррақәа реизырҳара аус аҟны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.